Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini di sini sebelumnya mengucapkan selamat datang kepada kawan-kawan, baik sahabat ulun, baik itu julak ulun, amang-amang ulun, acil ulun, nini ulun, sahabat ulun, dingsanak ulun sa-Kalimantan Selatan. Nah, ini jadi di sini channel ulun ini ulun namai ruang.gulu_official. Nah, jadi sebelumnya ulun perkenalkan diri ulun dulu, nama ulun Salim Ma'ruf, kiau aja ulun Gulu Salim. Nah, jadi selamat datang di Ruang Gulu, karena di sini ulun akan memberikan edukasi. Nah, ujar urang wahini tuh edukasi, padahal mun ujar urang bahari tuh kita belajaran bersama-sama di sini. Nah, jadi di sini ulun akan membawakan carita-carita atau kisah-kisah urang Banjar bahari nang sudah mulai tinggalam. Nah, kakanakan wahini ya kalu banyak nang sudah kada tapi mengetahui lagi atau kada tapi handak lagi pinanya tahu lawan carita-carita Banjar bahari ni. Padahal carita-carita urang Banjar bahari ni rami. Nah, rami, selain rami jua banyak manfaat, banyak papadah-papadah nang kawa dipakai sampai wahini. Nah, jadi sebelum itulah untuk bubuhan pian nih nang hanyar datang ya kalu, nah, kalu ai pina asa nyaman hati diklikakan like atau dikomenakan atau diikutilah channel Ruang Gulu_official. Bisa jua mun bubuhan pian handak menyebarkan ya kalu, nah, supaya kita nantinya baulah konten tuh tarus-tarusan lah, urang tuh samangat, nah, samangat baulah. Jadi di sini hari ini carita pertama mungkin bubuhan pian sudah kada asing lagi ya kalu, nah. Mun bubuhan gulu-gulu ulun, julak-julak ulun, nini-nini ulun bahari ini nyata ai pang nang menonton ni kan, bubuhan sidin pasti sidin tahu carita nang ini. Jadi ulun maambil carita hari ini, carita pertama judulnya Si Sinang. Nah, jadi urang bahari mungkin banyak banar dah nang tahu masalah carita Si Sinang ni, cuma kenapa ulun jadi handak membawa kisah di sini karena ulun survei ya, nah, bahasa urang wahini lah ulun survei. Jadi ulun survei kakawanan ading-ading ulun nang masih SD, masih MI, SMP, bahkan nang sudah SMA, itu masih ada nang kada tahu tentang carita Si Sinang. Carita Si Sinang ini sebenarnya banyak versi, tapi ini carita nang rancak ulun dangar dari kuitan ulun bahari, dari nini datu ulun bahari. Nah, jadi ulun jua kada sambarang maambil carita ini. Ulun maambil di kumpulan carita rakyat Kalimantan Selatan dalam bahasa Banjar, karya Abdul Jabar Hafid dan Sunarti. Nah, sini tulisannya cetakan ketiga, penerbitnya PT Grafika Wangi Kalimantan, Banjarmasin. Tahun terbitnya di sini 2002. Nah, tahun 2002, jadi sudah lawas banar ya kalu ini. Cuma kita menolak lupa kah, ujar urang wahini tuh, kisah-kisah urang bahari tuh parlu dikisahkan pulang lawan kakanakan-kakanakan wahini. Nah, jadi kita langsung masuk ke carita. Jadi judul carita tadi ya kalu kita ambil carita Si Sinang. Nah, ada satu kisah lah nang mengisahkan urang nang bengaran Si Sinang. Nah, Si Sinang ini lalakian nang bujang tuha. Urangnya ni pina bungul-bungul pintar, ha, banyak bungulnya pada pintarnya lah. Bungul-bungul pintar tuh artinya urang nang pikirannya kada tapi waras. Nah, alias apa jar urang tuh lah, wawalaan kah jar urang bahari tuh. Nah, jadi Si Sinang ni urangnya sudah tuha, bujang saurangan haja, ujar urang wahini tuh jumblu lah, jumblu tuha. Nah, inya ni pina bungul-bungul pintar, cuma ada aja pang pintarnya lah, cuma sadikit kaytu nah. Bisa urang Banjar bahari tuh nyambat wawalaan. Jadi lamun walanya Sinang ni datang, kalakuannya bilang kada sanunuh. Tapi amun parhatan baik, Sinang ni liwar tu pang baiknya, baik banar kaya urang jua. Nah, karena piilnya nang kaya itu, maka kadada urang nang mau balaki lawan si Sinang ini. Nah, jadi Sinang ni bujang tuha, karena wawalaan jar urang tadi, banyak bungulnya pada pintarnya, kadada nang hakun balaki lawan si inya ini. Takisah si Sinang handak mancari bini. Satu hari si Sinang tulak bakayuh. Nah, jukungnya bubulan. Sampungnya rumpung, rumbingnya ribih sabalah, bubulnya ditapalinya lawan tanah liat saling banyakan, pangayuhnya simpak, kada baulu ja pulang. Nah, lantai jukungnya jurang gatan kada sing pakuan, sisi nang batupi, tanggui rumbis, nah, dibawanya pulang tupi rumbis lawan tanggui rubus tadi. Ujarnya tu pakai bini nang cagarnya inya pakulih di tangah jalan. Nah, jadi si Sinang ni caritanya handak mancari bini, cumanya mancari bini ni bajukung. Bahari kan musim sungai aja, kada ada pang jalan di tabing ya kalo, ha, ni. Jadi si Sinang ni inya bajukung tulak mancari bini, kalu-kalu ai ya kalo dapat ulih mangapar kah jar urang tu bini, ha. Adalah tu tatambahan aja ngitu. Jadi bajalan Sinang ni mangayuh jukung, han bajalan ja mangayuh si Sinang ni jukung mara ka ulu. Alhasil dihandapakan kisah, bakayuh ai si Sinang ni manyungsung banyu mara ka ulu, katuk, katuk babunyi pangayuh Sinang nih. Pangayuh tu nang gasan mangayuh jukung, amun bubuhan Banjar ni tahu aja pang pangayuh lah. Kada parlu gin dipadahakan nang kaya mapa pangayuh. Lalu ada nang mangiau. Nah, "Handak ka mana nyawa Sinang?" ujar urang kampung nang banyak mandian di batang. "Kariwayang, kariwaya mancari bujang anak dara," ujar si Sinang manjawab sambil tangannya manimba jukung nang mirisan. "Ini nah unda Sinang nang bujang anak dara," ujar bubuhannya maulu-ulu si Sinang nih, bubuhan binian tadi kan nang banyak mandian di batang tadi. "Barapa garang makan ikam, Ding?" ujar si Sinang batakun bujur-bujur. "Sabalik baisukan, sabalik kamarian Sinang ai." Ih, tuh ai. Mun kaya itu kada bujang kada dara, kada urang bujang makan sing banyakan kaya itu, ujar Sinang. Jadi ada nang mahuhulut-hulut si Sinang nih, kan inya tadi handak mancari bini ya kalo, bajukung, bakayuh, banyak bubuhan binian bungas mandian di pinggir sungai. Urang bahari tu kan kahidupan di pinggir sungai, kada macam kita wahini pang ya kalo, pina rami bakakandaraan, bamutur, bamacam-macam di jalan tabing. Urang bahari kahidupan di sungai aja. Nah, jadi nang si binian mandian tadi batakun si Sinang handak ka mana. Nah, jar si Sinang handak kariwayang kariwaya tadi mancari bujang anak dara gasan diambil bini. Nah, ujar bibinian tadi, "Ini nah aku nang bujang artinya lawan anak dara jua." Si Sinang ni inya kada handak mancari binian nang makannya banyak. Pas binian tadi manjawab ya kalo, "Sabalik baisukan sabalik kamarian, mana Sinang mancariakan duitnya, mancariakan barasnya gasan pamakan tadi." Nah, balanjut pulang si Sinang, kada jadi inya singgah, binian tadi makan sabalik baisukan sabalik kamarian ya kalo. Ya, imbah itu jalan si Sinang ya kalo mancari pulang nih urang nang bujang nang masih dara. Nah, bakayuh pulang, jadi bakayuh pulang tarus mara ka ulu. Banyu nih magin landas nih, mirisnya makin ganal, jukung magin babarat. Manggah mukuh si Sinang mangayuh jukung. Nah, ada pulang urang nang mangiau nih. Si Sinang kalatuk-kalatuk bajukung. "Ui, Sinang nang baik rupa. Nah, handak ka mana nyawa pina mahancap bungkuk balakang?" ujar binian di tabing manggayai si Sinang. Jadi si Sinang manjawab, "Kariwayang, kariwaya, mancari bujang anak dara," ujar si Sinang. "Ini nah unda bujang anak dara Sinang ai," ujar nang di tabing tadi manyahut. "Barapa garang makan nyawa?" jar tatakun si Sinang nih. "Cukup ja sagantang baisukan, sagantang kamarian," jar binian nang di tabing manjawab. "Heh, tuh ai. Kada bujang, kada dara," ujarnya si Sinang nih pulang, man. "Pang mun makan sagantang baisukan, sagantang kamarian, tatap ai Sinang kada kawa mambari makan. Inya ni handak nang mancari urang tu nang makannya sadikit." Nah, itu jarnya nang urang bujang anak dara. Mun banyak tu lain urang bujang ngarannya, ujar si Sinang nih, pamikiran si Sinang. Batarus pulang si Sinang mara ka ulunya bakayuh. Tiap ada urang di batang di tumpakan marawa lawan si Sinang, bapiraga handak lawan inya, himung ai si Sinang nih, banyak nang mangatujui artinya ya kalo. Nah, hiih. Lawas kelawasan akhirnya sampai ai si Sinang ka panghabisan sungai. Rumah urang sudah parak habis, tinggal lagi sabuah rumah buruk nang didiami nini tuha nang sudah senewen juaan. Ujar urang bahari tu senewen, tahu jua lah urang bahari tu lawan senewen, padahal ya kakurang labih lawan si Sinang tadi lah, wawalaan jar urang bahari tu. Tahu banyak bungulnya pada pintarnya han. Ya kalo muha sidin sudah bakalerot, nah, Hibak lawan pupur pina maluping, mau pupur maluping tuh ujar urang bahari tuh pupur tabal di muha am. Gigi sudah rumpung, belakang bungkuk, rambut bauban mamutih, tapi mata tetap aja pang bacalak, batulis kaning pulang lawan anu tuh apa latat salayan. Nah, imbah itu jadi mahayabang ai muha nang kaya tuping tadi, si paninian tadi kan ibaratnya nang rumah paling ujung tadi. Pas si Sinang lalu di hadapan rumah si nini tuha tu, lalu ai sidin mangucaki si Sinang. Umalah hai, baapa pina kujuk-kujuk kamari sidin ai, ujar si nini tadi bapian-pian lawan nang anum nih mandangar. Sapaan urang nang kaya itu takujihing ai si Sinang. Kariwayang, kariwaya mancari bujang anak dara, ujar si Sinang. Hi hai pina lanji, kabalujuran ai nah pian ka Sinang ai. Ulun ni bujang anak dara, jar si nini tadi manyahut. Berapa makan ikam ding, ujar si Sinang batakun ya kalo. Kada banyak pang ka ai, sajumput baisukan sajumput kamarian. Wah, libak lidup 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 hati si Sinang mandangar ya kalo. Limbah mandangar si nini makan baisukan saisuk-isuk sajumput, isuk-isuk sajumput. Lalu si Sinang mahawar jukung han ka pinggir. Situ saini handak singgah si Sinang tadi. Mancapil baluncat ka tabing han. Mancapil tu artinya hancap tu pang baluncat dah ka tabing mandatangi si nini tadi mandangar si isuk kamarian makan sajumput aja ya kalo han. Sampai kada ingat lagi si Sinang manjarat jukung. Untung kada hanyut. Takun si Sinang, bujur jua kah ikam ding makan sajumput haja, ujar si Sinang nih sambil gehek-gehek tatawa di higa. Si nini manjawab, inggih ka ai, ulun makan sadikit banar, itu gin bahanu kada sing makanan saharian, ujar si nini gatar-gatar sidin. Maginnya ai si Sinang kasukaan mandangar, padahal dasar nang dimakan jua kada tapi ada si nini nih. Sudah hidup sangurangan sabatang kara. Ya kalo si nini nih, mana jua pamakan, dah kawa bacari jua sidin sudah tuha. Mata si Sinang kada sing kijipan maitihi si paninian. Imbah itu batarus sambil manuntun bakal bini turun ai si Sinang nih matan rumah. Malihat si nini pina manggitir lalu si Sinang baucap, kanapa ikam pina manggatar ding? Kada ai ka ai, ulun takajut banar ai, ujar si nini nih manjawab. Padahal nang sabujurnya batis tangan si nini nih sudah kababuyutan han, ujar bahari tuh si nini nih sudah liwar tuha, sudah baisi buyut ujar urang tuh, buyut tuh imbah nah anak, cucu, buyut, nah kaitu tah, sudah tiga tantang ujar urang tuh baisi katurunan. Nah, bahasa kita sudah disambat datu dah. Imbah itu batarus pulang, kanapa ikam bajalan pina bungkuk ding, ujar si Sinang pulang nih batakun. Kada papa ka ai, nya ulun lawas baduduk banar ai, ujar si nini. Malihat mata si nini nang babilisan batakun pulang si Sinang. Kanapa mata ikam jadi pina habang ding, ujar si Sinang nih batakun. Mataku kapalakan bamasak lawan kayu basah, ujar si nini manyahut. Kupala ikam pang kanapa hibak mamutih ding, ujar si Sinang pulang nih, banyak takun si Sinang nih ya kalo. Cih kaka nih banyak banar tatakunan, ujar si nini. Kana habu dapur ka ai ham, si nini. Sanang ai sudah hati si Sinang. Si nini didudukannya di tangah jukung, padahal nya ada pang rambut putih kana habu, iya kalo. Dasar sidin sudah tuha jua ai, sudah mamutih uban jar urang bahari tu. Nah, inya duduk. Tadi si nini didudukakannya di dalam jukung di tangah-tangah. Si Sinang duduk bakayuh di buritan. Nah, sapanjang sungai bilang kakarinyum tarus si Sinang. Nah, artinya kakarinyum tu bahasa Banjar bahari lah, bahasa urang wahini tu pina tatawa-tatawa tarus kaitu nah sapanjang lurung ujar urang tu. Nih, mahimat cagar baisi bini pang. Lalu ai jukung si Sinang ni anu manggiring banyu babulik ujar urang tu. Nah, urang subarang manyubarang kuciakan manakunakan siapa jua bini-bini nang duduk batalimpuh pina kidas pina kijil. Nah, jar urang bahari ya kalo pina kidas pina kijil tu artinya apa ya, ujar urang tu pina ya bapiragah lah si paninian tadi padahal sudah tuha. Tapi nang ngaran si Sinang tu kada tulih kanan tulih kiwa ujar urang bahari tu, kada ka situ kamari cangang nah. Laju mangayuh jukung handak lakas sampai ka rumah, limbah sampai ka tumpakan si Sinang kada sampat lagi manalii jukung, hamnya si Sinang ni ngalih pang. Sudah tadi pina dasar mulai di awal ya kalau dikisahkan pina pawalaan orangnya. Apapun abut maurusi si nini aja, kada ingat lagi manalii jukung, batarus pulang. Karena banyu surut, maka mulanya si nini handak diangkat ulih si Sinang naik ka tabing. Apalagi tabingnya ni liring banar, han, ujar urang bahari tu, mun bahasa urang sini nih kan, ulun ni urang Pingaran nah ya kalo, mun buhan pian parnah mandangar carita nih Sungai Pingaran. Di Sungai Pingaran ni banyak nang ngarannya taluk tu. Nah, jadi di pinggir sungai tu tinggi, mun tabing lawan banyu tu tinggi, mun tabarung banyu surut. Ngitu nang liring ujar urang bahari. Nah. Tapi limbah balanjut pulang lah kita nih, kita carita nih. Nah, iih, maaf tajada tadi ya kalo. Nah, jadi batarus kisah nah tadi ada kamanakan mahaur, jadi agak sedikit terjeda atau tersandat jar urang bahari tu. Nah, batarus tadi inggan banyu surut, nah, handak naik ka tabing ya kalo si nini diangkat oleh si Sinang. Tapi tabingnya liring, nah, jadi ni imbah handak maangkat tadi ka tabing ya kalo, mana tabingnya liring. Pas tangan si Sinang ni handak maingkuti si nini, lalu si nini manyimbah. Nah, disimbah tangan si Sinang oleh si nini, kisahnya gagah haja nih handak naik ka tabing jar urang tu. Tapi babaya balingkang katumpakan, lalu ai batis si nini nih gitir-gitir, lalu tajungkang ka dalam sungai. Apa ada ngaran si Sinang nih, abut minta tulung, papar kuciak ujar urang bahari tu han, handak maminta tulung. Rami ai urang datangan manulungi si nini nang tacabur tadi, bakal bini si Sinang. Ada nang bacabur jua ka sungai, ada nang guar-guar lawan pananjak, ada nang handak manarik rambut si nini nih supaya kawa naik ka tabing. Tapi karena urang banyak nang di atas batang dapat manulungi si nini, lalu batangnya bagiling. Jar urang tu batangnya linggar. Nah, apa ada banyak jua urang nang umpat tacabur, basah jimus barataan. Bibinian lain nang pulang nih di tabing, ada nang kuciak-kuciak maminta tulung sambil basingkai tapih sing tinggian, nah, sampai kalihatan batang paha putih jar urang tu, jar urang bahari liwar putihnya, putih manampelak. Itu artinya liwar putihnya dah, kada bisa mangalahkan lagi. Jadi apa ada lakian nang liur baungan, kada taurusi si nini lagi, tapi asik maitihi paha si babinian nang di tabing tadi. Pindik carita, tumbur ai urang sabanuaan, abut urang sabanuaan handak manulungi si nini tadi. Pindik carita, akhirnya kawa manaikakan si nini, lalu dibawa nini naik ka rumah. Lalu ai bibinian kampung nih maurusi, mandangani si nini, manapihi, mambajui, disalimi batis tangannya nang kadinginan, ditangasi lawan parapin nang bakamanyan. Imbah itu pulang, ada pulang nang handak manyalimputi si nini, tapi disimbah ulih si nini sambil baucap, "Anu, ulun kada usah disalimputi, ulun kada kadinginan jua, kapanasan nah." Liwar panasnya. Nah, sambil mangimbas-imbaskan talapak tangan si nini nih, nang kaya urang lagi kahumapan. Iya ai sudah. Rasa sanang urang malihat bakal pangantin pina wigas haja. Bulikan ai urang masing-masing ka rumah. Sudah diputus jua akad nikahnya nih, isuk pagi ja. Karena panghulu lagi ka pahumaan, isuk hanyar datang lawan sagala parsadiaan kawin musti dicari dulu. Nah, malamnya cagarnya si nini diguringkan di rumah katua RT-nya dulu nih, katua RT di daerah sisi rumah, parak rumah si Sinang. Malamnya si nini makan dasar sadikit banar. Nah, dasar kasukaan ai si Sinang mandangar bakal bini nih makan liwar sadikit. Limbah makanan malam, duduk ai si nini, inya bakipas tarus nang kaya urang kahumapan, padahal urang lain kadinginan. Anu, malam sing tinggian sudah nih, tinggi banar malam. Maklum haja harinya hujan wan angin batiup gius-gius. Dingin, urang pada-padanya kadinginan, si nini malah kahumapan bakipas, aneh jua ya kalo, tapi nah itu pang urang bahari. Tapi diliatakan urang rumah ai inya anu saurangan si nini nih. Kipas, kipas, lawas-lawas lalu inya bagesot nih pulang mamaraki tajau banyu ha. Kanapa kah nih urang pina bingung jua malihat si nini nih pina kakipas-kipas saurangan, urang kadinginan. Bakisut sidin baparak mamaraki tajau banyu. Tajau banyu tu mun handak pian tahu lah, wahini tu wadah banyu, mun bahasa mudahnya. Urang bahari nyambat tajau, han. Jadi lalu dikira urang si nini ni handak manginum banyu kahausan. Uh, sakalinya handak mancari hawa dingin si nini. Diliatakan urang ai ni handak mancari hawa dingin jar. Diliatakan mamaraki tajau urang ini. Nah, melihat si nini anu aja, masing-masing ai nih guringan. Biar ai sidin bapa ka situ mamaraki tajau, kaya handak minum atau mencari hawa dingin. Limbah subuh. Nah, singkat carita ya, kalu tadi sini urang sudah guringan. Limbah subuh urang ni mandangar dah waktu urang handak sembahyang subuh nih. Shalah, shalah, jar kaum kan ibaratnya. Bangunan urang subuh, lalu bini RT ni manggarak si nini nang basindukut di higa tajau. Digawil-gawilnya si nini pina kada bagarak-garak, digoyang-goyangnya pulang awak nih kada bagarak jua. Lalu disintak tangan si nini nang bapaluk tubuh tu tadi. Lalu tatilantang. Dilihat urang mata si nini tabuncileng. Sudah kada bainak lagi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abut ai pulang urang maurusi nini nih. Tapi kada bapangantinan lagi, malainkan manguburkan si nini. Taungut pulang si Sinang kada jadi babini. Habis carita. Nah, inggan situ aja carita kita hari ini. Mudahan caritanya bermanfaat. Bubuhan pian nang mandangari kawa maambil inti carita di situ. Nah, lamun ulun saurangan mamaparakan ya kalu inti caritanya ngitu. Lamun paribadi ulun nih kan ibaratnya ulun nih masih balajar jua kaitu kan. Nah, jadi paribadi si Sinang nih sabujurnya inya nih baik, baik aja urangnya. Biar nang bubungul-bungul pintar ujar urang bahari tu tadi. Tapi inya kada baputus asa ujar urang tu mancari kakasihan, mancari pasangan. Ujar urang tu, biar disambat urang bujang tuha kah kada papa, sambat urang bungul-bungul pintar kah kada papa, nang panting astiar mancari pasangan tu tatap tarus, biar nang bakayuh ujar urang tu tadi lawan pangayuh rimpang aja, bamudal jukung aja. Apalagi wahini bubuhan kakanakan wahini nang sudah pina mining-mining kandaraan jar urang tu, nang bebeat, beskupi, bamacam-macam han. Jadi jangan putus asa masalah pasangan tu, sudah ada takdirnya masing-masing. Maparlu jua pang lah dicari nih. Walaupun pada akhirnya kisah cinta si Sinang lawan si Nini kada bersemi di palaminan. Nah, semoga bermanfaat. Kisah ulun inggan sini aja, nantikan kisah-kisah selanjutnya. Ulun akhiri lawan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.